Pasado alas 10 ning banggi kang Biyernes Marso 10, kan magkaraba ang tindanay ni sa Barangay Maruroy, Daraga Albay. Ang tagsadiring si Linda Eduarte Rian, labi ng gadang panghinayang. Istorya ni Nanay Linda, kakasarado niya pa sa nakantindahan, pirang metro ang distansya sa sendang residensya, kan makauli na. Namati niya na sa pagsuriyaw ka mga nakahiling na nagkakaraba na ang sa iyang pagsadiring tindahan. Sigun sa iya, posibleng ang nakadukot na liver sa atop kan tindahan ang pigpunan kang kasulo. Naman kaming maginibuhan, di na kaming ma-save na gamit. Gabos na gamit mi, anion, lalo sa kusina. Mga haluyunon kong pigpundar. Igo dyan kiref. Tapos, gabos. Di na, so mga gamit mi digdi sa balay mi. Di na rami digdi sa digdi na nga ni, sabi ko, digdi na kami nagkakaraon, digdi na gabos. Ini na talaga po ang source of income mi. Baad tabi, matabangan kami. Makapuon. Huli man kang insidente, para mientras na daing supply ng kuryente ang 20 residensya digdi, maging sa Maruroy Elementary School asin Barangay Hall. Apwera kaya sa pagkasulukan tindahan, nada may maging ang mga kable ng kuryente sa lugar. Dati pa po nangapudan na kami, may letters na kami, request sa APEC pa that time. May refilling na nakadukot na ang mga wiring sa kaharungan. So posibleng magkausap bagay hindi kasulo. So kung pwede man tabi paki-aksyonan kan Aleko at Aleko nang unyan. Nasulo man maging ang nakaparadang SUV. Alas 10:43 ning banggi kang ideklara ining fire out kang BFP na uminabot sa first alarm. Sa mga electrical wirings naton sa harong, sa mga establishment, kung sa iling naton na parang may problema na or luma na, ipailing na naton sa licensed electrician tapos sa mga electrical engineers. Maswerte man na mayong nakulugan sa pangyayari. Pigkakarkulong aabuto na 700,000 pesos ang naging danyos kang insidente. Sa presente, pigaaram pa kang BFP kung ano ang kausa kang kasulo. Poko mas o menos alas 7:52 kasubanggi Marso 12, kan masulo man ang sarong residensya sa Barangay Luneta, Barcelona, Sursogon na pagsadirin ni Antonia Ebasco. Uminabot sa first alarm ang kasulo. Alas 9:30 ning banggi kang ideklara ining fire out. Maswerte man na mayong nakulugan sa insidente. All the way naman po kami nagpapaalala sa bilog na Barcelonano through fire truck visibility, nag-ano kami sa paging system, nagkakanda kami ng mga series of seminars, trainings. But yet, dyan pa rin po, nagkakasunog. Talagang part of life na siguro ang sunog kasi ang tao ay sobrang busy na kakalimutan na nila yung mga basic sa safety. Sa datos kang BFP Barcelona, ininang ikaduang kasulo na naitala inindangon niya na taon sa sendang lugar. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa kausa kang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.